Nach tuirt mi riut, a Chaluim, gum biodh cothrom agad do chuid sgilean cleasachd a shealltainn dhuinn? Gu dearbh, tha mise air a bhith a' dèanamh beagan ullachadh fhad 's a bha sibhse a' coimhead Gleann nam Mùmain. Ceart. Uill, tha mi airson 's gun dèan thu beagan cleasachd gun ullachadh. Mura h-eil fhios agad dè tha sin a' ciallachadh, 's e gu bheil feum agad a dhèanamh suas às a' bhad. Glè mhath. Nise, tha trì rudan air do bheulaibh. 'S tha mi airson 's gun dèan thu fèin-labhairt no monologue gan cleachdadh. Glè mhath ma-thà. Deiseil? Tha mi deiseil. Ceart ma-thà. Ceart ma-thà. Trì, dhà, aon, tòisich. Chan eil fhios agamsa dè tha fon a seo. Glè mhath ma-thà, tha whisk agam, tha faoileag agam agus buntàta, ceart, agus tha 30 diog agam. Latha de na làithean, bha faoileag a' sgèith agus an uair sin, chaidh i a chall. Càit an deach i, cha robh fios aig duine. Chaidh i am falach. An uair sin, bha a' whisk a' coimhead airson an fhaoileag agus chunnaic i buntàta air an rathad. Buntàta beag, càit a bheil am faoileag? Tha mi ag iarraidh fiù 's faoileag. Ò, chan eil fhios agamsa, bha mise san talamh, 's e buntàta a th' annam, tha thusa gun fheum sam bith. An uair sin, a-mach às na speuran, thàinig fiù 's faoileag, agus bha iad air ais còmhla. A Chaluim, chan eil faclan agam.